Naawuni ni bala. Ami. Naawuni ni bala. Ka che ai ma binshɛɣu m beni di pala saha maa n di kani m bi lan tooi ʒiini din che ka kandi maa na gba yaai ni o tom tuma n di bi lan tooi ʒiini. Ka a ni bi lan tooi ʒiini ŋɔ maa maa ka daa nyin ku ʒiya, a ni bi tooi ʒiini maa biɛɣu neegi a bi ʒiya, a ni chaŋ gili hali ka di nyɛla a bom mali shee ka a be. A ni mi n-ku chaŋ chaŋ kana ti ya ka deemi ŋɔ ti ti a mani maa, a ni mi ka a ti yɛli a paɣa maa yɛla ka o gba nyaŋ biŋkɔbigu jɛri kuŋ m-pahi a zuɣu deema n-chaŋ ti pɔhi a manim ka nya bɛ daalaafee, di kani. Dama o mi m-ba ya a ma ya maa yɛla. O ni mi di yɛla maa, ma soli kani o neei biɛɣu ka bɛ kana ti bɔhi ti, Yi daalaafee be wula? Ŋuna n-tum taali. Oho, a bi tum man taali. A bi tum man taali. Man yɛl a mi, biɛɣu yi lan neei, a gba nyin kamina ti ka a ti. M ba ya a ma ya maa yi ti beni, a gba ni nya. Di yi lan kana, a ni nya. Di lan niŋ ŋɔ maa kaman ti kaati, to di saha kana a ku baŋ binshɛɣu din beni. Amaa di fo chichi ŋɔ ŋɔ maa zaɣ biɛɣu m-bala. Nyini n-nyɛ ti napɔŋ kpɛma lana. A kuli ka a puhi o yaa. Aba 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 a yi kana ni di o kuna di ni yɛl o. To daa ni kpɛhi duu. Kpiɔŋ zaa yaa ni biɛɣu nyɛ ka a bi ʒiina ka ku tooi zaŋli dibayi bee dibanahi bee dibanu laasabu tima di yuuya ka a kpɛna ka ti zaŋlila zaɣ gaŋ tiŋ ŋɔ ni to a baa o ma n bɛ n yɛlo di maa yɛn yɛlo n bɔhima ni a kana maa bɔɣati a mi ni ti shɛli ŋɔ ku tooi da kpaligu gba. Naa, alaafee ka n taɣi zali ŋɔ. Ninkuri so ka m bo pam ka di wum ma. N daa niŋla bini, n daa bi tooi booi o yuli amaa o nyɛla ninkurigu ŋɔ, ninkurigu zaɣ waɣinli zaɣ balli ŋɔ ka ku paligi zaa. O mali asahi pam domi m mini o ni daa kuli zani o daa niŋ ma asaha to ka n daa niŋ o alikauli yɛn yɛn toomi pini. To zuŋɔ ka n kana ti lihi lihi fo ŋɔ maa ni ka di deei n bihi hali ka bi tooi baŋ o. To ka n yɛn yɛn bɔhi nyɛ yaa mi alikauli maa kɔŋko bo a yɛn tooi la pini bo? Ayi ka yɛtɔɣa shɛli n Ka chɛ yɛlima a ni buɣisi o maa n diɛmbu n-nyɛ o. Ai. Ɛɛn man diɛmbu m-bala. A bee ka ŋuna? Ahi, ka di pa ŋa din ŋɔ a ni booi shee. Ehe, zani maa, zani maa fa. Ehe, n ni wuhi shɛm maa. N booi pam ka ti di yɛn taɣi zali bɔha ka di ti nyɛla a diɛmba ma. Ma, a, ma, din niŋ ka di nyɛ di pa shɛli din nyɛ daliri maa chɛ a gba lan bɔhi ti daliri maa. Allahu Akbar. Ɛhɛn, din nyɛ daliri maa di chɛ a lan bɔhi ti daliri maa. A di zuɣu di nyɛla a ŋuna n di yirimi ni nti da bindirigu chɛ a n zaŋ a chaŋ ka naa n-chɛ. Oi, n doo Naawuni chɛla. Ɛɛn, a ti chɛ ma, ti chɛ ma. N doo Naawuni ni duha. Ami, ami, ami. Naawuni ni tahi luɣili kam a ni bɔra. Ami, ami, Eh? ami, ami. A yi ʒini tia kam zuɣu din lɛbimi kanopi. A yi ʒini hali gam pirigi gbini din lɛbimi guavi bee pɔpɔ. Ami. Ndo zama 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 zama. To n baŋ n baŋ ni yɛla maa so. Eh ŋuna to di ŋuna yaa lama. Naawuni sɔŋ tuma yaa. Ai chɛla nyinga. Aba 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 Dagbanli aba. Ai man kam na chiri o ka o buɣisi ma ka o ni bɔri a shɛm ni o mi malila ni o yɛn niŋ a la aliheri. Ni aliheri ni. Ka di chɛ mi. Eh, n waya, Walman, Walman. Eh. Eh. N ku saɣi ŋmɛ a. To. Domi man gba bɔri ni n paai a ni paai shɛba ŋɔ maa. Eh. Amaa n zaŋla a ba ŋɔ. Eh? N zaŋla old daibi dai na deema a bini. Deema. N ŋɔ yaa. N diɛm ba. Ara bi ara yɛn ma ni bini ŋɔ n ŋɔ ka di bɛ. Eh? Wula ka di. Ara yɛn deema da agogo deema. Deema da agogo. N diɛm ba. Deema da agogo. Deema ŋɔ deem ka wa. Zato ŋun kuli ŋun kuli ʒili la. Ŋuni. Nyɛni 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 nyɛ n ʒiyo kana yili ŋɔ. Zato. Ŋuni. Zato ŋun ʒiya na. N ŋɔ yaa. Ŋuni ŋuni. Ka di lahi nyɛ waliman. Walu. Ŋuni n tima li. Ŋuni n zaŋ bini ŋɔ tima. Ka pa ŋun zaŋ. N kpalamili tuhili ba. Ya ŋun zaŋ ŋɔ na yuli. Ka kpalamili tuhili ba. Kpalamili tuhili. Ala yɛn ni kɔbisi ni ka a kɔhili. N ŋɔ yaa. A e nyama. Wajira. Deemo taam bom to. Wa ŋuni. Deemo taam bom. Bini ŋɔ ni kpɛna yili ŋɔ hali zuɣu man nuu na shiri. Oh dirija. Oh lala mala. Nauzu wal man bom tu bom tu ba ba tu ma. Zalma zalma. Wal man nauzu bom kpalamili tuhili. Zalma. O bi bom kpalamili tuhili tima n ku Kpalamili tuhili. Eh. Tɔgɔ yoli. Nauzu n ku saɣali. Ee tɔgɔ yoli tɔgɔ yoli. N diɛm n bala. Deem kpalamili tuhili. Nauzu amina idan ma. Amina idan ma. Bunda. Amina idan. Nauzu ina tima la wahala ma. To a deei tuhili ŋɔ naai. Ka bɔ Tuhi ni nyɛla yɔri ŋɔ. maa mani n ʒili na. Eh, to amaa biro maa naa lan ʒimi labi. N ʒi bumbo labi. Amaa tuhili maa ka a di bɔra. Ma zaŋ ma na. A zaŋ ma man bɛ n gariga man deem kpalamili tuhili Naawuni ni bɔhaya. N chɛ ka agogo sankansi Dubai ya zaa di zaŋ ma chaŋ Nuu kara ni bo. Naa yɛn bɔhaya Naawuni zuɣu A nu kara ni ka a gbali tari ni. A tɔri ŋuna ye ma ni Wa kuli. ja dama dama. Eh, ma ni kuli. Wai! Agogo agogo n shia. Agogo ŋɔ bɔɣu n niŋ bɔɣu n niŋ ka bi ti luɣiri ma kpuɣi agogo so. To kpuɣi maa bala. Wai agogo shɛli din la ŋɔna man kpim ma. Wai. Baya. A chiri dama n kuŋ ŋun kuli niŋ yo yɛli. Chiri dama n kuŋ ŋun kuli niŋ yo yɛli. Dama n kuŋ bɔnli kuli tooi yɛli. Chiri dama n kuŋ agogo man tooi yɛli. Chiri dama n kuŋ wai wa niŋ yo yɛli. Chiri dama n kuŋ Ŋun neeri nyɛro yɛli. A chiri dama n kuŋ wa niŋ yo yɛli. A ni ni neei nyaŋ a bia maa ka o zaŋna ka a mi agogo gabi maa a yi a bi kpaai yɛla. To a kpaai yɛla. Alima alima fi sabilillahi. Alima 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 fi sabilillahi. Fi sabilillahi. Alima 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 fi sabilillahi. Fi sabilillahi. Naan deei suhu. Naan duumi bɔɣu zuɣusaa. Naawuni chaŋ yi chaŋ Maka. Yili ŋɔ nima Naawuni chɛ ka yi me yili ŋɔ tuui. Naan deei suhu. Fi alima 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 fi sabilillahi. Naan deei suhu. Naawuni kpɛm bɛ zuɣu dabisili ŋɔ mahim ni. Naan deei suhu. Naan deei yi bɔɣu zuɣusaa. Naan deei suhu. Alima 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 fi sabilillahi. Fi sabilillahi. Alima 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 fi sabilillahi. Wai almahiri. Naan deei suhu. Almahiri. Naan deei suhu. Diɛm Naawuni. Oi, mba. Naan deei suhu. Naan chaŋ chaŋ Maka. Amin. Naan du ma bɔɣu zuɣusaa. Amin. Naan chɛ ka zuɣu dan ti lama ka bɛ niŋ sama Maka. Amin, Naan deei amin, suhu. amin. Mba, naan deei suhu. Amin, amin. Fi sabilillahi. Fi sabilillahi. Alima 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 fi sabilillahi. Fi sabilillahi. Fi sabilillahi. Alima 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 fi sabilillahi. Oi agogo ŋɔ yi bi lan labina zuŋɔ naan be suŋ ti san wari waa. N la ye. A bi lan chaŋ a suli pari yaɣa maa a bi lan chaŋ luɣa. Oi! Oi! Agogo! Ihi! N daa maani baro ka n ba yɛli ma ni di bahi yoli n ti shee n daliri biɛɣu na bi neei n po n daliri biɛɣu ni neei ŋɔ n ŋɔ ni lan bahi yoli. Ihi! Oi! N ni yi maani bara ka n ba yɛli ma ka di ka yi ti nyɛ laɣiri dabiɛsi timdi chaŋ zaŋ kpe nti n sipiri yin puuni. Lan zuɣu. Kamina. Hadisa. Hadisa. Kamina. Alaafee beni o ka. Ni yino na yɛri shɛli ka n nyɛ zahim zuɣu di bi niŋ ma nyaɣisim. Tɔ yiɣisimi Hadiisa biɛɣu kam n yɛra zahim zuɣu o bara ŋɔ chaŋ mali. M mi ni yɛr o biɛɣu kam ni o yim bara ŋɔ malibu ŋɔ maa a bi kpaŋsiri li. A kɔbili ni ka o maani bara ŋɔ maa. N ka liɣiri farila n-nyɛ ma, m mi bi suhira. To di zuɣu o bara ŋɔ maa malibu maa di mali ma tɛha pam. Baa maa nya Dagbaŋ kpaŋmaŋ nya ka yɛli o ni zuɣu ʒim di viɛri nyingoli. To di zuɣu yɛlimaŋli n yɛn yɛla ni bara ŋɔ maa eh di malibu ŋɔ maa di mali ma suhupiɛlli Naawuni zuɣu ka yɛlimaŋli ka n yɛli. To man yɛrami n suhu bi yu o ni maani bari shɛli ŋɔ maa. Bɛ mi ni yɛla maa a lihiri ka a deela yɛla. Bɛ ni yɛra biɛɣu kam ka a chɛ niŋdi shɛm ŋɔ maa, ka a lahi ka a diri maa. Yɛl shɛli toli din yiri din doli di nyaŋ na nuu kani, a lihiri ka a deela yɔri, a pala bia, bɛ ni yɛla yi. Ka biɛɣu ku yɛn neemi ka o ʒiya gulisi ma o gba yi yi maa ha din niŋ binshɛɣu din sɔŋ ti. A yi gbaai na ka o gbaai biɛli maa, ti ku zaŋ tuɣi. Iin, wula ka nir lan kumda n-diri kuyili saɣim? Tɔ! A ni yɛli shɛm maa, bihi bi gar o ka chani puuni. Bee a yi wumsi bia ka o diri wahala, di wuhimi ni a je bia maa. To chɛli ka o be shɛŋa, to di ti ku nyɛ yɛltɔɣ shɛli din doli nyaŋ na zaa, nuu kani a yɛla m-bala. Ba ni naa bia, ee to gbibi ya. A min o zahim zuɣu, ŋuni m-bɔɣi a ma bala dolo yaa, ma maa bara. A bia bala o ma nyaa, gbibi ya yi yɛla. Man yɛri maa di bi nya mani n-yiri m maa, gbibi ya yi yɛla. Man ku tooi chɛ bara ŋɔ maa mali o, man ku tooi chɛ li. Foma, a mi o hali ka o yɛra ka na bi yinna ka a yɛra, Abba, a gba zaa maari a nini lala chandi, a chaŋ a chanimi saliya saliya, ti ku n-chani ban yɛn ti a eei bimbibihi, a chanila bin kara kara nim polo, irin shinkaafa kpalansi ni binshɛɣu kam di kuna o ŋubili hali. Chama chaŋ kpe. A ni pun yɛra lala kpe m ba ŋun ni o kpaŋsa din ŋɔ bi dira di laɣiri maa. Naawuni ni kuli ti chama bɔ yɛla n-ti be shɛm ŋɔ. So di pa taali. Ai, a bia ŋɔ maa yɛla mini shiri kaŋa. M ba, n daa gogo maa deebu ka ŋɔ kana maa. A bi bo? N daa gogo maa di deebu ka ŋɔ kana maa. Alisa, to maa nyɛ a bia maa. Harahara piɛ shɛba ban mali tib kara la m-bala maa. Bia ŋɔ ka a ti yɛli shɛm. Di zuɣu maa harahara piɛɣu n-ku bala. Damdi n-ka n yɛla yɛltɔɣa. M ba, n damdi yɛn daa gogo maa kaman bɔra, man je n-ku bɔri n daa gogo. Naawuni maliya gba. Ka agogo ŋɔ ka di nyɛla agogo biɛɣu ka chɛ din nahim ma n-nahindi shɛli Naawuni kɔŋko. Biɛɣu kam di bari ma la duu, hal di di nyɛ agogo maŋli gba, a di bi yɛn nya li, a di bi yɛn nya li, a lahi saɣila agogo luhibu. Ka agogo biɛɣu n-nyɛ li ka a deeri gbibira, ka di ba to zaŋ bini ti ma. To man di na gulami yaa kana ka ti labisi agogo maa n-deei li luɣ shɛli polo. A jɛm maa ba alaafee n-chaɣ a zali noli chani goli chani gilindi ni a mali lahigu. A ka agogo, pa agogo bala, yaɣa n-nyɛ li. Lala agogo maa yaɣa n-nyɛ li. Man daa malila bara kpe m-baai chiri dama n-kɔŋ ya ka o daa zaŋ zaŋ ti ma. Ka m ba ŋun yaa ti ku deei li bɔri ni o niŋ li wuhiwuhi shɛli ŋɔ. A bɔri ni a gabi li maa, a mi ku tooi gabi li. Ka o zaŋ li ti a Naawuni zuɣu. A yi ŋɔ ka nira a yɛra yɛtɔɣ shɛli maa, biɛɣu kam, baɣikulo kam yɛra lala yɛtɔɣa ŋɔ maa. Agogo din ni mali sara. Di na guhirami. Yaa kuna yuŋ ŋɔ biɛɣu asibaasi ka n sa kpahi leega ka ti zaŋ agogo maa labisi a ka yɛm maa a tɛha ni agogo maŋli m-bala yɔ a ni zaŋ agogo na ka di ti yɛn ku niriba di bi tɛhira Sɔhi zaa ka a bi kuna di bi yuŋ ŋɔ tɛhira ka ti mali agogo ŋɔ n-walisira eh. Ka a chaŋ ti deei bini na ka yɛn ni agogo ka di ti mali di mi paai niri ku tooi gbihi agogo la ni nahin la duu la na hali di bi ŋmani ti ni lahi su duu maa gba. Naawuni zuɣu. To di zuɣu a ni jɛrigi ka yɛm maa ti ni wuhi a yɛm Naawuni be suŋ n zaŋ kpahi nira ka zaŋ agogo maa labisi ti agogo lana maa ni a kala yɛm. Bee n kuli kpe n-ti kpuɣi agogo maa ta ka a mini li kpe n-sa deei Yuŋ ŋɔ ti mini Mani, o mini li nyɛ. mani, Yuŋ ŋɔ. Man bi tɛhi. Ka a bi tɛhi ka daa so n-nyɛ yuŋ. A daa pun bi deei li mi. Man ku tooi chɛ ka m mini li kpe. Ku gbubi a daa Ka bɔhiri bɔra. Oi, man ku tooi Yi deei. kpeya wo, a san ga tooni ka yi zaŋ li Labisi chaŋ. ti yi shɛli na. Yi bi kpe wo, a san ga tooni ka Ka yi di zaŋ zaŋ li labisi. chaŋ. Tinim agogo Man maa ku ku mali lahi yɛltɔɣa n-yi shɛli ti. m-bala. Man mini li ku kpe Chama, ŋuna. cham kpe. Jɛnda daa gogo ŋɔ, agogo yɛligi m-bala jɛnda daa gogo ŋɔ, ganku yuli tam jɛnda daa gogo ŋɔ, agogo yɛligi m-bala jɛnda daa gogo ŋɔ, ganku yuli tam jɛnda daa gogo ŋɔ. Eh, ama, mak nyara mana? Mana ma? Eh, daji ma. Yɛli maŋli ni kpɛri ma, m ma ka o ka n kɔra, o bia ni. N ŋahi ba yɛtɔɣa m-bɔŋɔ bee a shɛli da? Bɔbɔ, yɛli ma nɛma ka boli ma ka nɛma, m bi boli ma. N nyɛ nɛma naa. bala maa. N bɔri ma N na ʒi wum lala yɛltɔɣa maa, n yɛri maa dabiɛm gbaala ma, n na ʒi wum lala yɛltɔɣa maa. Nyɛ ma papa. Yaa ma ni. Thank you. Na. Na. Eh, o nyɛ. Ku bɛ n ʒiɛla gom ti ku yɛn ku mondi ta wula yi zabiri maa. Eh, eh, ai. Di bi jɛbira. Man kpɛm na ti ku kuhiro ka kuhi na nyɛla. Ka ku jiri ka di mali lari ŋɔ. Ka nyɛla ku yɛn lari yɛli ka di mo nyɛ ŋɔ. Ka ka ŋun kpɛna ka a mali o lari. Ami. Ai, o ni yɛri shɛm maa, man na ʒi n-wum li mi. Ka a niri ni yɛ yɛtɔɣa ka a na ʒi ŋɔ a lari o. Yɛli jɛma gba ka na kɔhiri ma ni nyɛ tɔɣa m-bala ti yɛn kpɛri. A'a, o bɔhi lala? Ee, o bɔhi lala. N kɔŋ bihi maa, biɛla biɛla. Wula bɔm ka. M ba maa, yɛlimaŋli n tana maa yaa, alaafee. N daa chaŋli n chandi yiriŋ yiriŋ n yɛli n daa kɔrimi kpɔ. Yɛlimaŋli n ti bihi akoko. To, yɛlimaŋli bihi akoko maa. Asama, n da bi fahi boli binshɛɣu maa. Akoko. Akoko. Eh, ka akoko. Akoko. Eh, bin mali kpɛri kari ka lihiri o ka di akoko kpɛma maa. Agogo. Eh, to dina. Oh, to. Eh, n ba maa. A nyɛli, to ni bihi akoko n nyɛgili ka ka di kpaŋ ma ti kpɛli kpɛli polo. Ah. Ka niŋ ma lahiʒibu. Ka gahili ka li labi ka ka lahi kpaŋ ma labi kpɛna ni di kpi kpɛli maa. Ka dabiɛm kpaai ma. Ka n jiri ka n chaŋ akoko ŋɔ kuna kpɛma, ka m ba ti darigi kpaai akoko ŋɔ ni di kpɛli yaɣi niŋ yaɣili ka n tum ni. Ka n jiri o maa ba biri ka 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 m ba jaɣi ka m piri di zuɣu domi akoko maa ni nyɛli kpɛm maa ka m ba viɛlli n-nyɛli. Ka n ni bɔri ni yɛn niŋ kpɛm la yaɣili tabi ka m ba darigi kpee ka akoko ŋɔ ka m lihi yi yɛn beni ka di yɛn nahi nim ba di ku chaŋ kpee nyɛla. To ka n lihi ti ŋuni yaa yɛli maa ni kpee kpɛm maa yaa man ni kahi nɛma lee kpɛ n chaŋ kpɛndi ka kpɛm di ti mɛ wula din kpɛ wula ŋɔ o gba ti ni mala to mini chaŋ ha ti lihi maa di bi viɛla ka yɛli yɛn ni kana ti paagi ka di kpɛ naawuni n ni nyɔŋ ma ka chaŋ ma labi nyaŋa ti tim kpɛndaa ni niŋ m ba ka o di lee kpee ma ni na kpɛ ni kpɛni ka n ni kpɛndi chɛri ŋɔ maa to ti niŋ kuli tahi ma na ka n kana ni ti chaŋ. A ni kana shɛm maa di niŋ nyaɣisim domin bia ŋuna bia bi zɔri ka chɛri o lana. A ni kana shɛm maa di niŋ nyaɣisim domin bia bi zɔri ka chɛri o lana. Di ku be wula di be wula di ti maa be o sani. O ni darigi fa agogo ŋɔ maa shɛm maa di di bi doli di di doli dinzuɣu ka zo ka chɛ o. Di daa pun tu ni a daŋ na kpe amaa di pa taali ni zaŋ a ka ti chaŋ ka ti tim sandaani maa ka nya agogo maa yi na be bɛ sani ka ti nya ti yɛn suhi Naawuni shɛm n-nyɛ Naawuni ti ti faako. Di zuɣu di ka yɛtɔɣ shɛli Naawuni suhudoo di ti cham ti ni chaŋ nimaani. Di zuɣu ti ni chaŋ ka n ti tim sandaani maa ka lee nya agogo maa na be bɛ sani. Di nyɛ binshɛɣu kam ti ni chaŋ ti nya. Ti ni kuli ʒiya ŋɔ ka ti Ti ni kuli ʒiya. Ti ni chaŋ ti ni chaŋ ti nya. Ti chaŋ ti nya Naawuni yi kuli niŋ namda. Hiba! So yi kana bɔhim ya ni n mini sara ŋɔ zaa chaŋ shɛli polo awa to ka n zaŋ n chaŋ ka ka. O nyuma iba ŋɔ ni nyɛ ka ŋɔ sɔŋ ma ha. A zaŋ sɔŋ ka ti chaŋ ka ka. Ni kpahi ma a ma tuhi kpahi ma ka a chɛhi. Tukuran piya zaman ya da gogo agogo agogo zaman ya da gogo to to anya n daan bi baŋ na n yi ŋɔ ni baŋ zuɣu tariga kuli mali wara bia ku lan gbubi o bini ka dira kuli mali chana bia ku lan gbubi o bini na kamani deeli Wai! Deeri bɔ ka n daa yɛli ti deeri? N deei ka ti yɛn kpɛla ya. N deei lahi yila yila la. Di kuli naaya. Di di yɛn kuli yi ti nuu ni ŋɔ, ti zuɣu suŋ, ti zuɣu suŋ. Ya biri maa gba zaŋ chaŋ ti walisi. Wai! A ni ŋɔ ku di pa sara zaa ka bi deera. O maŋmaŋ yi niŋ paagi o gba ku nya. A'a, wai! To amaa ti daa doo nyɛla naan lɛbi o nini ka o bi lan kpa ti ya ŋɔ na. To, wai Naawuni biɛni, aduwa ka a suhi ŋɔ. Ni kpahi maa dee, di ŋmanila tiŋkpaŋ ka o yi maa na. Ii, o ku zaŋ chaŋ, o daa lan kani o lan baŋ ti yiri ŋɔ. O ku lan baŋ, Ai, kai. Agogo, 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 eh, samanyida agogo. Agogo, n kɔhila agogo, man bi kɔhi bara malibu. Yɛn bi puha bari maa, man nyɛla n nandana, m mi bi maani bara, m bi puha. Zaŋ aya ni ŋuli ta. Baachiri zaŋ zaŋ tima. Yaa baachiri ŋun nyɛ agogo ka ti mali agogo tira ka di ti yɛn na. Zaŋ chaŋ. Di nyɛla n baachiri zaŋ agogo maa ti a ti m ba. Gafariya, gafariya, gafariya. Alaafee. Nyin lan bɔhirila alaafee, a bi nyɛla agogo maa ni be o nuu ni maa. Alaafee ka agogo be o nuu ni. Ka agogo be o nuu ni la? Ti ko mali agogo yiŋɔ. N bi bɔri lala. Wumba m bachi, a ku tooi tooi shɛli, a bi ŋmari ʒiri. To. Agogo shɛli a zaŋ ti o maa, a bi tooi la Naawuni zuɣu. M po m bia bila. M po m bia bila. Sakuri ko ka ti ŋmaai ti o M po m bia bila. A nyɛla ti malila bara ka ti ŋmaai saɣim ti a ka a bi. Ka di yaa chaŋ piɛhi agogo na ti na. Ban da agogo nyɛ. Ka yilimo. Yi tola Naawuni zuɣu ka ti mi labisili ni anabi maŋmaŋ zuɣu. Ya ŋɔya. Di zuɣu deemi yi ka agogo. Ŋɔya ti ti bi tooi. Agogo. Ti bi tooi. Di mi ni ku Ti tola saɣim kom la saɣim maana. Wa yi saɣim maana. Man jefiri deemi yi da agogo. Po bia bila pan da agogo. N ba chi yin bori shɛli n bori li wo. Ai ka dim ma ni ti ka le bori ka zee ba. Yi ma mi ka ni ti le je ti paati. Ma ku che ka o deegi o mi ma gba bɛ mɔra. Nyama, lala ka yi daa lan tuui bihi la ka n dapali la nyu n-kura n daa wɔb o mi. Ka a yaa lan N daa lan wɔbi a bi tooi ka zaŋ ku ti wɔbi. A o ti ni ka yɛn boli yoli bia ŋuna tooi wɔbi la. Salaam alaikum. Alaikum Wa salam. alaikum salam. Oi, afa marhaba. Oi. Na, ŋun be wala. Na. Nyini yaɣa yina. Amaria. Ma biɛri kuna. Amaria. Di bi tuna a so yiɣisili. A ti nyɛ hala bia tuma taali ka a ti nyɛ o nintaŋli mamdi kpɛri maa sa. Abi abi la niŋ. Tuna niŋ. Bɔli mondi. Kom ka ko nti nti su. Foma nyin kula tooi nyɛli. Agogo. Yɛlimaŋli n ba fa. Agogo ŋɔ maa n dapali ŋɔ maa zuŋɔ bihi ti ku wumdi wumsi ba ti bi lan su ba ka o ku kpe bara malibu ni ka n golim o bara la zuɣu n deei daba ayi ŋɔ ka o chaŋ na ni o kpɛla yili ŋɔ na ka bɛ ti zaŋ agogo ŋɔ m-mali o sara ka dabiɛm pun gbaai ma pam yuŋ yi paai a ku tooi a yɛn gbihi agogo ŋɔ bibigira mi ka a gari ŋɔ ka di bibiga ka n yɛli yɛli di ti ku na ʒi n-nyɛ lala di zuɣu din ku be shɛm maa yaa eh ŋun mali sara maa o ku o bi saɣi sara malibu ka mali sara din labisi li mi di ka lala. N kanna baaba n yɛba paɣa n suhuri a yuli booni Achiri Damankuŋ. To n be Achiri Achiri Damankuŋ to paɣa n suhuri agogo maa zuɣu ka a kari bia ŋɔ kpɛhi lɔɣu maa ni. Ŋuni n zo. O ŋuni n zo to ŋuni n zo to di pa taali lala agogo ŋɔ maa o gba bi yurimi ka zo maa din mondiya din niŋ ka yi ni nyɛ ninkura maa dini n chɛ ka yi bi tooi zo ka biɛli maa mi nyɛ ninkura ka bi tooi zo maa a gba niŋ din yɛn niŋ ni di yi a nuu ni to di zuɣu ka o zo maa bia n bala lala agogo ŋɔ maa shiitaan n bala ka agogo n bala ma di di nyɛ agogo din naan bibiri ya bi garila agogo lihiri saha ka daadam ŋun ti yɛn do doo ka agogo ba ma ka so lahiya ni shiitaan n nyɛ afa naawuni deei suhu a di chaɣiri bɛ o nuu ni ka a di yɛra zaŋ ti ma bisimilahi rahman di saɣaya Agogo maa, lala agogo ŋɔ maa, ya ŋɔ alaamu shɛŋa din kpe ya ŋɔ ni, din niŋ ba, yi daa dɔɣi m-pali gba, di naan ʒi yi puuni yino kpe ya ŋɔ. Yi daa dɔɣi m-pali. Alaamu shɛŋa din kuli kpalim be ya ŋɔ, bɛ ni bɔri ni maa bɛ zaŋdi bɛ diri liɣiri ti ma, bɛ ni bɔri ni maa, dini m-bala. Ni yɛri ya maa, di yi pa shɛli, n Duuma Naawuni bɛ bi dabili bi ŋmɛri nyɔɣu, amaa ni chɛ ka n Duuma Naawuni wuhi ya. Binshɛɣu din bala. Pii Naawuni pam agogo shɛli din bala. Ka agogo garili m-bala. Ka agogo kɔhirili mi n-nyɛ li. Di zuɣu pahiya suɣulo ni taba. Yi yɛn niŋ shiitan shɛli kam ni taba maa sokam chɛli li. So lahi niŋ shiitan shɛli. Di zuɣu yɛn sɔŋla agogo maa kpi. Agogo maa yɛn nyɛ zaɣ maŋli ti ni nya. Di yi lahi pa zaɣ maŋli ti ni lahi nya. Din kpalim ʒe shɛli ŋɔ maa, Duuma Naawuni tooni ka ti kpɛra. A yi na mali yɛlli ka bi mi din bala. Di ka Naawuni nam a kpana ka bɛ nam ti mi ni ti nyɛla wɔɣira bee naawuni ka mali o dam dam shɛli o ni yihim kpaŋsi ka ti baŋ Naawuni binshɛɣu na bɔbira ka a bi mi ka ti pa zaŋli ti Duuma Naawuni saha shɛli a zaŋli ti Naawuni maa to Duuma Naawuni pa din taɣira alaka ya muɣisi. Sokam zaŋ o suhu tim Duuma la Naawuni tiŋkpaliŋ ʒe shɛli ka ti nya agogo maa ni yɛli shɛm. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani rahim. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اياك نعبد واياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم الله لا اله الا هو حي القيوم لا تاخذه سنه ولا نوم له ما في السماوات وما في الارض من ذا الذي يشفع عنده الا باذنه يعلم ما بين ايديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه الا بما شاء وسع كرسيه السماوات والارض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم بسم الله الرحمن الرحيم كل يصيبنا الا ما كتب الله لنا بسم الله الرحمن الرحيم انما امره اذا اراد شيئا ان يقول له كن انما امره اذا اراد شيئا ان يقول له كن انما امره اذا اراد شيئا ان يقول له كن انما امره اذا اراد شيئا ان يقول له كن فيكون. No, you are Big bite, ten. Make we use your hand. And do this and do that. Na no nya bi fo na a go de kan na bi ni.